الحمد لله رب العالمين. صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis membahaskan berkenaan dengan bab minuman. Pada pertemuan yang lalu, beberapa hadis menjelaskan tentang larangan minum khamar. Dan disebutkan orang yang minum khamar di dunia, maka dia tidak akan diberikan minuman yang diberi nama khamar nanti di surga. Dan itu adalah minuman yang terbaik, diberikan kepada penghuni surga. Namanya sama, hakikatnya tidak sama. Mereka yang tidak akan diberikan minuman ini nanti di surga adalah orang yang minum khamar di dunia dengan sengaja dan tidak bertaubat kepada Allah. Kemudian dibahaskan berkenaan dengan definisi khamar. Jelaskan bahwasanya definisi khamar adalah segala sesuatu yang memabukkan, menghilangkan akal daripada berfikir waras. Maka itu merangkumi kepada bahan yang bersifat cecair, minuman, atau makanan, kalau itu memabukkan, ataupun serbuk, ataupun yang berupa udara, ataupun uap yang boleh masuk ke hidung. Bila makanan, minuman, dan sesuatu yang boleh dihirup atau dihidu masuk ke hidung, boleh merosakkan akal, boleh memabukkan, maka ia dikatakan khamar. Ia lebih luas daripada sekedar khamar, diartikan minuman yang namanya macam-macam pada zaman ini. Baginda Rasulullah memberikan definisi tentang khamar, kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan itu khamar. General, apa saja bentuknya, mau cair, mau serbuk, mau apapun juga. Maka dalam hal ini, baik itu dadah dan seumpamanya, yang hukumnya sama dengan khamar, bagi mereka yang terlibat pada melakukannya, kalau tidak bertaubat, maka dia termasuk daripada orang yang diharamkan minuman di surga yang namanya khamar walaupun masuk surga. Oleh sebab itu, bagi mereka yang tergelincir dengan hal-hal yang seumpama ini, segera bertaubat kepada Allah sebelum ajal tiba kepada dia, sehingga diharamkan daripada minuman yang dihidangkan oleh Allah kepada penghuni surga. Tengok kawan dia minum di surga, dia tak minum. Sebab di dunia tak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu di samping minuman yang memabukkan itu hukumnya haram. Dan ia adalah dalam Quran itu ada beberapa ayat yang turun berperingkat untuk mengharamkan khamar. Ia adalah memberikan gambaran betapa sukarnya orang bila ketagih dengan hal-hal seperti ini untuk meninggalkan minuman tersebut. Oleh sebab itu Quran ketika ingin mengharamkan khamar, Quran menimbang situasi keadaan masyarakat Arab pada ketika itu. Khamar bagi orang Arab dahulu macam air mineral. Tak ada rumah yang tak ada khamar. Dan itu bertong-tong banyak dalam rumahnya itu. Sehingga tak ada rumah yang tak ada khamar. Dan sedikit sekali daripada mereka yang tidak minum khamar. Bermakna mereka sudah sampai kepada peringkat ketagih dengan khamar. Tidak boleh tidak kecuali minum. Dan ia bukan hanya sekedar minuman pada saat pesta, tapi minuman hari-hari. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala ketika ingin mengharamkan khamar, itu tidak sekaligus khamar haram. Diajarkan kepada kita bahwasanya orang yang ketagih dengan hal-hal seperti ini boleh berhenti. Nonsen kalau kata tak boleh berhenti. Orang Arab dahulu lebih susah dalam ketagih dalam minum khamar, namun berjaya berhenti dengan Quranul Karim. Oleh sebab itu orang mengatakan ketagih dengan khamar atau dadah tak boleh berhenti, tak betul.
tadawaw fa innallaha ma anzala da'an illa wa anzalahu dawa. Berubatlah kamu, sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit kecuali menurunkan obat. Baik itu penyakit yang terkait dengan kesehatan tubuh badan, atau penyakit yang terkait dengan mental, atau penyakit yang terkait dengan syahwat. Orang kata bila cenderung laki dengan laki atau perempuan dengan perempuan, saya dah dibesarkan macam tu, lalu tak boleh berubah. Tak ada penyakit yang tak boleh berubah. Yang tak boleh berubah mati saja. Yang itu tak boleh berubah. Yang itu tak ada orang boleh hidup selama-lamanya. Selain daripada mati, semuanya boleh berubah. Itu penyakit AIDS, suatu penyakit yang tak ada ubatnya. Bukan tak ada ubat, belum dijumpa ubat. Allahu a'lam, mungkin saintis akan datang boleh jumpa. Allahu a'lam. Yang tak ada ubat hanya mati saja. Itu sudah ketentuan yang Allah tentukan kepada semua makhluk. Tadawaw, berubatlah kamu. Sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit kecuali menurunkan obat. Penyakit syahwat kepada laki-laki sama laki-laki atau perempuan dengan perempuan, atau penyakit apapun juga, termasuk ketagih dalam minuman-minuman keras. Allah Subhanahu wa taala ketika ingin mengharamkan khamar, Allah berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara." Hai orang beriman, kamu jangan dekati salat sementara kamu dalam keadaan mabuk. Bukankah salat tiap hari kita salat? Kita tiap hari salat 5 waktu. Time itulah orang tiap hari mabuk. Jadi ada orang salat, time salat dikata qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum a'buduna ma a'bud. Satu huruf gugur, makna berbeda. Katakan wahai orang kafir, aku sembah apa yang kau sembah, kau pun sembah apa yang aku sembah. Padahal la a'budu ma ta'budun, aku tak sembah apa yang kamu sembah. Tapi karena dia mabuk, dia tak tahu apa dia cakap. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, jangan dekati salat kalau kamu dalam keadaan mabuk. Maka di sini oleh kerana orang minum khamar mabuknya panjang dan dilarang untuk salat kalau dia dalam keadaan mabuk, maka dia tak boleh mabuk daripada zuhur, asar, maghrib dan isya, sebab waktunya dekat semua. Jadi mereka mabuk lepas isya dan mabuk lepas subuh karena waktunya panjang. Ya, itu step by step. Setelah beberapa waktu sudah mulai terhad mereka punya gerakan dalam minum dalam waktu tersebut, turun firman Allah yang kedua. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad tentang khamar. Katakan kepada mereka tentang judi dan khamar. Katakan kepada mereka yang bertanya, keduanya ada manfaat dan ada bahaya. Bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Apa manfaat kepada khamar? Manfaat secara zahirnya, orang yang menjual dapat untung, dapat duit. Orang yang meminumnya, sedikit dia mendapatkan manfaat daripada lezatnya minuman. Tapi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Bahayanya, dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Kamu dapat manfaat secara zahir. Bahayanya akal kamu rosak, badan kamu rosak, paru-paru kamu rosak, jantung kamu rosak. Mana kamu boleh minum sikit ada nikmat yang kamu dapat faedah, kasih rosak satu tubuh badan. Di sini diajak akal untuk berpikir. Kamu mahu seronok sesaat, hancur sakit sepanjang hayat. Diajak berpikir. Kamu mahu nikmat sesaat, kamu sakit susah sekian lama disebabkan khamar. Bukankah kamu mencari nikmat? Oke, ini khamar nikmatnya sesaat. Selepas minum khamar kamu sakit sepanjang hayat. Atau kamu tinggalkan nikmat sesaat, kamu sehat sepanjang hayat. Diajak berpikir. Maka mula pun orang sudah menjauhkan diri daripada khamar. Kemudian baru
Ayat yang ketiga yang melarang khamar, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuh. Perintahkan terus tinggalkan. Baru ketika diperintahkan untuk khamar itu adalah haram, semua kaum muslimin yang simpan banyak tong dalam rumahnya khamar, diambil semua tong-tong itu, dibuang semua itu khamar. Faham tom? Bukan dijual. Nah, dibuang terus. Masalah haram dah. Kalau dijual orang lain minum. Bila kaum muslimin ready untuk berbuat demikian, setelah mengalami proses di awal tadi itu. Pertama, diingatkan. Komitmen mereka, ini Tuhan suruh. Yang kedua, dibagi tahu Tuhan bicara. Kekuatan iman itu dan keyakinan kepada Allah yang boleh membantu kepada orang untuk berhenti daripada ketagih. Faham dong? Itu masyarakat Arab waktu itu berjaya. Tahun 40 lebih kurang atau 50-an. Masa di satu negara banyak berlaku eksiden dan juga jenayah disebabkan oleh khamar. Orang eksiden gara-gara khamar, orang ribut satu keluarga gara-gara khamar. Kemudian orang bergaduh dengan jiran gara-gara khamar, orang masuk longkang gara-gara khamar. Falhasil negara nak buat satu keputusan menghalang minum khamar. Buat campaign dulu, flyers. Khamar berbahaya, khamar berbahaya, khamar berbahaya. Tak menjadi juga, orang masih bantai juga khamar. Lepas tu dibagi warning, yang minum khamar kena denda. Oh, banyak orang kena denda semua. Minum khamar tak berhasil, masih minum khamar. Last kali minum khamar masuk penjara. Penjara penuh dengan orang minum khamar. Tak berhasil. Last kali baiklah, okelah minum. Lepaskan bagi minum terus. Tak berjaya. Apa sebabnya? Cara mengobatinya tidak sama seperti Al-Quranul Karim. Mesti dilibatkan iman. Mesti dilibatkan taqwa pada Allah Subhanahu wa taala. Unsur ini faktor utama untuk seorang boleh berhenti daripada khamar atau dadah dan seumpamanya. Faham tom? Hada berkenaan dengan orang ketagih dengan khamar. Tayyib. Dalam hadis ini dibahaskan berkenaan dengan oleh karena khamar ini berbahaya, maka apa saja yang boleh membawa seseorang itu kepada minum khamar, maka ianya dilarang. Salah satunya adalah bekas yang terbuat daripada batu, yang biasanya daripada bekas itu akan dibikin khamar. Yani kalau minuman atau buah-buahan diletakkan di bekas itu, dicampur dengan air dan ditutup, oleh karena bekas itu memiliki zat-zat yang boleh menjadikan campuran air dengan buah-buahan itu boleh merubah menjadi minuman yang memabukkan bila pada waktu tertentu. Maka di sini bekas itu awalnya dahulu tak boleh diletakkan air bersama dengan buah-buahan yang kalau sudah buah-buahan itu menyatu dengan air boleh menjadi air itu sebagai khamar. Maka perbuatan itu awalnya dilarang oleh Nabi sadduz zari'ah, yakni menghalang diri daripada tergelincir minum minuman yang diletakkan di suatu bekas, yang bekas itu boleh menjadi asbab perubahan minuman menjadi khamar. Maka bekas itu tak boleh digunakan kalau diletakkan buah-buahan bersama dengan air sehingga buah-buahan itu menyatu dengan air dan dia boleh menjadi khamar. Contohnya, kalau bekas dibuat daripada batu itu diletakkan air dan letakkan korma. Korma itu yang sudah dengan air itu dia akan keluar punya manisnya, air pun akan berubah menjadi air korma, lama-lama korma itu pun sudah menyatu dengan air. Apalagi kalau ditutup rapat dan sehingga dengan waktu-waktu tertentu korma itu dah tak wujud dah. Yang ada adalah air yang sudah menyatu dengan korma. Bila hal ini terjadi pada waktu-waktu tertentu, dia boleh berubah minuman itu bukan sebagai asir, jus korma, tapi dia boleh berubah menjadi minuman yang memabukkan.
Bila berubah menjadi minuman yang memabukkan, barulah itu dikatakan khamar dan hukumnya haram. Tapi bila ia masih kekal sebagai asir, sebagai jus, pada masa yang belum menyebabkan perubahan kepada khamar, maka minuman itu diperbolehkan. Oleh kerana tempat itu dengan cara meletakkan buah-buahan korma atau anggur campur dengan air boleh menjadi sebab perubahan minuman menjadi khamar, awalnya dilarang oleh Nabi karena khawatir minum minuman, mungkin saja itu masa yang ditentukan katalah 1 minggu, tapi sudah berubah jadi khamar dalam 5 hari. Kalau dia minum 5 hari ternyata ada minuman itu jadi khamar, berarti minum khamar di situ. Khawatir perubahan itu makin cepat, sehingga dikhawatirkan minum khamar tanpa dia menyadari kalau minuman itu sudah berubah menjadi khamar. Maka di sini dikatakan, katanya atadruna, ini dalam pernikahan. Pernikahan seorang bernama Usaid atau Asaid As-Sa'idi kawin. Pada hari perkahwinannya dijemputlah Rasulullah SAW. Maka Nabi datang. Di sini Nabi menunjukkan atau memberikan contoh sifat tawadhu' kalau dijemput datang. Nabi di sini datang. Oleh karena Nabi datang, yang layan Nabi itu pengantin. Katanya atadruna, pengantin perempuan bertanya, tahukah kamu bagaimana saya menghidangkan minuman untuk Rasulullah? Ini pengantin perempuan yang layan kepada Rasulullah SAW. Ya, tentunya dalam hal ini bukan berdua, bukan, yakni dia yang membuat minuman untuk Nabi. Bukan maknanya dia datang ke Nabi kemudian tuangkan minuman di hadapan Nabi, tidak, dibuat minuman di belakang, bukan di hadapan Nabi SAW. So, jadi di sini pengantin itu melayan atau Nabi dilayan dengan sesempurna layanan sehingga pengantin pun yang dikatakan sinda raja sehari, pengantin itu yang layan baginda Rasulullah SAW. Apa layanannya? Angqa'tu lahu tamaratin minal lail fi taurin. Saya menyimpan korma dicampur dengan air dalam satu bekas yang terbuat daripada batu. Dahulu cara seperti ini, bila diletakkan masa yang panjang, dia boleh berubah menjadi khamar. Katanya saya meletakkan minuman atau buah korma di situ bekas daripada batu tadi dicampur dengan air. Malam, esok pagi dihidangkan. Esok pagi ketika dihidangkan, masa untuk air bercampur, korma bercampur dengan air itu bukan menyebabkan perubahan kepada khamar. Oleh sebab itu dihidangkan kepada Rasulullah SAW disebabkan oleh kerana walaupun korma itu diletakkan di situ bekas, yang bekas itu boleh menyebabkan perubahan kepada khamar bila dengan masa-masa tertentu masih dibenarkan selagi tidak merubah minuman tersebut menjadi khamar. Awalnya dilarang oleh baginda Rasulullah SAW. Dalam hadis yang berikutnya, baginda bersabda, "Naha an-Nabi sallallahu alaihi wasallam 'anil asqiyah." Qila lahu, "Laisa kullu an-nasi yajidu siqaan." Nabi pernah melarang orang minum minuman daripada asqiyah. Daripada minuman yang disimpan di di bekas yang terbuat daripada kulit. Laisa kullun nasi yajidu siqaan, ya Rasulullah, tak semua orang punya bekas untuk simpan minuman selain daripada minuman yang terbuat daripada kulit. Maka Nabi benarkan untuk menyimpan minuman di sebuah bekas yang terkadang bekas itu boleh menjadi sebab perubahan kepada khamar selagi ia tidak berubah menjadi khamar. Selagi ia tidak berubah menjadi khamar. Di sini Nabi ingin memudahkan. Dahulu tempat untuk menyimpan air ada kalanya, tahu kalau orang kampung dulu kalau orang Jawa kata namanya gentong. Itu yang bekas yang dibuat daripada tanah tempayan. Dahulu pun dibuat seperti itu. Ada simpan minuman daripada qirbah, kulit
kambing yang sudah dibersihkan, kemudian disimpan air di dalamnya di situ agar supaya air itu sejuk. Biasanya disimpan di qirbah. Beberapa bekas itu ada kalanya boleh menjadi digunakan macam tempat yang tadi dijadikan sebagai tempat untuk merubah minuman daripada minuman yang halal, jus, boleh berubah menjadi khamar dalam masa yang panjang. Awalnya yang demikian dilarang, tetapi dibenarkan disebabkan oleh karena tak semua orang punya bekas yang kalau letakkan air atau minuman tak mungkin akan berubah menjadi khamar. Sebagian punya hanya bekas-bekas seperti itu. Maka Nabi benarkan untuk menyimpan minuman atau jus selagi tidak berubah menjadi khamar. Faham dong? Hada taisir, kemudahan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan keringanan yang diberikan untuk tidak menyusahkan kepada umatnya. Dalam hadis yang berikutnya dikatakan Nabi melarang seseorang mencampur minuman korma dengan anggur atau anggur dengan kismis. Apa sebabnya? Korma, kalau jus korma atau korma yang sudah bercampur dengan air, disimpan di waktu malam. Kalau dicampur dengan anggur yang sudah menjadi sudah bercampur dengan air, proses untuk perubahan kepada khamar makin cepat. Oleh karena proses perubahan kepada khamar akan makin cepat dengan percampuran minuman antara jus korma dengan anggur, maka dilarang untuk mencampur keduanya dan disimpan. Buat hari ini diminum hari esok contohnya. Karena khawatir perubahan dengan alat tertentulah untuk menyimpannya. Khawatir akan cepat proses perubahan menjadi khamar. Maka dilarang meminumnya karena khawatir percampuran itu berubah menjadi khamar dan dia minum tanpa dia sadar kalau itu adalah khamar. Jadi kalau nak minum kena asing, korma sendiri, anggur pun sendiri. Walaupun dalam satu masa ini minum jus korma, ini jus anggur. Nah, yang tak boleh kalau campur keduanya di satu tempat. Karena sebabnya apa? Khawatir percampuran itu mempercepat proses perubahan kepada khamar. Hada sikap yang namanya saddud dzari'ah atau mengelak daripada perkara buruk terjadi atau ihtiyat berhati-hati daripada minum-minuman yang khawatir berubah menjadi khamar. Hadis yang berikutnya, seorang sahabat bernama Abu Humaid datang membawa susu. Minan naqi faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naqi daripada bekas. Letakkan susu dan bekas itu tidak ditutup. Nabi bersabda, ala khammartahu walau ta'ruda alaihi udan. Kenapa susu yang kamu bawa dalam bekas itu tidak letakkan penutup? Walaupun hanya sekedar ud. Ud itu macam kayu kecil. Yani bekas bila berisi makanan atau minuman, sunnahnya ditutup. Baik ditutup secara keseluruhan, atau ditutup walaupun dengan satu lidi atau tali atau kayu kecil yang diletakkan secara melintang pada mulut bekas tersebut. Tujuannya adalah beberapa sebab. Yang pertama, mengelak daripada binatang. Lihat di rumah itu, kalau letak makanan di meja makan dan tidak ditutup, khawatir binatang masuk, atau binatang singgah, maaf cakap, buang najis di situ, atau syaitan makan di situ. Untuk mengelak daripada semua itu, maka ditutup. Karena syaitan tidak akan membuka makanan yang ditutup. Hatta hanya sekedar kayu kecil sahaja. Alangkah baiknya kalau ditutup secara keseluruhan, supaya mengelak daripada binatang masuk ke dalam. Kalau kita di rumah ada air dalam cawan, dalam bekas yang tak tertutup, jangan sekali-kali kita minum. Buang.
ambil air yang lain, khawatir air itu sudah bercampur dengan binatang masuk di sana atau syaitan atau bakteria yang penyakit yang biasanya malam aduh. Kemudian masuk kepada tempat-tempat yang tidak bertutup. Melihat hal-hal yang tidak diinginkan, karena bagi baginda Rasulullah memberitahukan adabnya seperti itu supaya jangan kita ambil lewa perkara ini. Bila makan di waktu malam, pas makan tutup balik. Dan bila makanan tidak ditutup, jangan sekali-kali dimakan. Gerak. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم الصدقة اللقحة الصفي منحة والشاة الصفي منحة تغدو بإناء وتروح بآخر. Diriwayatkan dari Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, objek kemurahan hati yakni sedekah yang terbaik adalah seekor unta betina yang baru melahirkan dan memiliki banyak susu, atau seekor kambing betina yang menghasilkan banyak susu dan diberikan kepada seseorang untuk dimanfaatkan susunya pagi dan malam hari. Nah, ada bentuk sedekah dan itu dikatakan sedekah terbaik. Apa itu? Yang sebahagian orang waktu itu menganggap ini adalah satu perbuatan yang tidak elok atau kedekut. Apa itu? Orang bagi sedekah pada orang susah, onta bersusu. Tapi tujuannya bukan diberikan ontanya, diberikan susunya. Jadi peganglah ontanya untuk kamu 1 hari. Jadi sehari penuh, itu fakir miskin hanya mengambil susu onta. Di pagi diperah, petang pun diperah. Lepas itu dikembalikan kepada tuan punya ontanya. Yang hanya diberi adalah susunya. Sama juga dengan kambing. Diberikan kambing bersusu untuk diambil susunya di waktu pagi dan di waktu petang. Susu bahagian daripada minuman yang sama kedudukannya dengan makanan. Yani kalau orang tak makan nasi, hari-hari minum susu, pun susu itu boleh mengambil bahagian daripada makanan. Oleh hada, tidaklah sesuatu mencukup kepada makanan kecuali susu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perbuatan ini dahulu dianggap sebagai perbuatan yang kedekut. Kalau nak bagi-bagilah dengan onta sekali, kalau nak bagi-bagilah dengan kambing sekali, mungkin orang itu perlu ontanya. Maka Nabi untuk mengelak ataupun untuk menjelaskan bahwasanya apa yang dikata perbuatan ini adalah bakhil tidak betul. Silakan bagi onta bersusu untuk diambil susunya, ambil balik ontanya, atau berikan kambing bersusu, kemudian ambil balik kambingnya. Gerak. Tak tahulah benda ini ada zaman kita sekarang atau tidak. Tapi dahulu orang berbuat seperti itu. Babu syurbil laban bil ma'. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin minal ansari wa ma'ahu sahibun lahu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam in kana 'indaka ma'un bata hadhihi al-laila fi shannatin wa illa qara'na. Qala war-rajulu yuhawwilu al-ma'a fi ha'itihi. Qala faqala ar-rajul ya Rasulullah 'indi ma'un ba'id fantaliq ila al-'arish. Qala fantalaqa bihima فسكب في قدح ثم حلب عليه من داجن له فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم شرب الرجل الذي جاء معه. Bab ke-6, perihal minum susu yang dicampur air. Diriwayatkan dari Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan salah seorang sahabatnya masuk ke dalam rumah seorang Ansar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, jika kamu mempunyai air yang disimpan semalaman di dalam kantong air, berikan kepada kami, daripada kami menghirupnya dari sana. Orang itu mengambil air dari kebun. Ia berkata, ya Rasulullah, aku memiliki air yang disimpan semalaman. Mari kita ke sana. Demikianlah ia membawa mereka semua pergi ke sana dan menuangkan air ke dalam sebuah mangkuk dan mencampurnya dengan susu kambing domestik. Rasulullah SAW dan para sahabatnya meminumnya. Nah, hadza satu hari Rasulullah berziarah ke pergi ke kebun. Salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memiliki kebun daripada Ansar. Ketika itu Nabi datang dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq.
Waktu itu musim panas luar biasa. Jadi Nabi tanya, ada minuman yang sudah kamu simpan semalam ke air? Maksudnya Nabi di sini meminum minuman yang sejuk. Di sini ada perbedaan pendapat ulama berkenaan dengan kenapa Nabi memilih minuman yang sejuk. Katanya minuman sejuk lebih fresh dan minuman yang itu tidak elok untuk diminum karena boleh merosak kita punya al-maidah, kita punya perut bahagian dalam kalau minum minuman yang panas. Maksudnya kalau diminum saat dalam keadaan panas, khususnya air. Walihada yang banyak minum air hangat kita dekat Asia Tenggara ini kan. Orang Arab, minum sejuk semua itu. Kalau ais itu sampai nampak dia punya air, tak nampak airnya itu. Faham tom? Katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta minuman yang sejuk, disimpan daripada semalam karena cuaca terlalu panas. Kalau tak ada, tak apalah, bagi yang panas pun kita akan tuang terus minum. Ya, ini nak menggambarkan terlalu haus baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kata sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, saya ada simpan air daripada semalam. Mari ikut saya ke Arish. Arish ini tempat yang berbumbung di kebun. Dibawa ke sana lalu dituangkan air untuk baginda Rasulullah SAW yang sudah disimpan semalam, dan juga diberi minuman susu dan dicampur air itu bersama dengan susu dengan air kalau dijual. Karena itu adalah penipuan. Kalau kita nak minum susu, nak campur dengan air, silakan saja. Untuk lebih banyak ataupun lebih terasa cair. Bila ingin meminum dengan bercampur antara susu dengan air. Di sini yang kita tengok adalah keadaan Rasulullah yang susah, sehingga beliau pun datang meminta minum kepada sahabat. Dan di sini diperbolehkan kita meminta dalam keadaan hal-hal seperti ini, dan selayaknya yang diminta adalah untuk membantu kepada yang meminta, dan mau diperbolehkan mencampur air dengan susu untuk diminum, yakni bukan untuk dijual. Bab syurub qaiman. Bab ketujuh, minum sambil berdiri. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahu ata bab rahabah bima'in fashariba qa'iman. Faqala inna nasan yakrahu ahaduhum an yashraba wa huwa qa'im wa inni ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa'ala kama ra'aitumuni fa'altu. Diriwayatkan dari Ali radhiyallahu anhu bahawa ia meminum air sambil berdiri di dekat pintu masjid dan berkata, sebahagian orang tidak suka minum sambil berdiri, tetapi aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum sambil berdiri seperti yang kau lakukan sekarang. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala syariban Nabi sallallahu alaihi wasallam qa'iman min Zamzam. Diriwayatkan dari Ibn Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam minum air Zamzam sambil berdiri. Nah, ada beberapa riwayat berkenaan dengan baginda Rasulullah SAW minum berdiri atau minum dalam keadaan duduk. Riwayat yang pertama, Sayyidina Ali mengatakan, ambil air dan minum dengan berdiri. Sengaja. Katanya orang tengok, nampak pelik, kenapa minum berdiri? Kata Sayyidina Ali mengatakan, aku nampak Rasulullah SAW minum dalam keadaan berdiri. Dalam riwayat yang lain mengatakan, seorang sahabat mengatakan, siapa mengatakan Rasulullah minum dalam keadaan duduk. Jadi di sini ada beberapa hal yang perlu kita tengok. Ya. Pertama, sunnahnya dalam minum itu duduk. Namun baginda Rasulullah minum dalam keadaan berdiri dengan dua sebab. Satu, untuk menunjukkan bahwasanya minum berdiri itu boleh, bukan haram. Walaupun ia bukan kebiasaan yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang kedua, Nabi melakukannya dalam keadaan darurat. Yakni minum berdiri dalam keadaan darurat. Yakni, Nabi dalam menunjukkan hukum, ada kalanya dengan kata,
ada kalanya dengan perbuatan. Dalam hal minum berdiri, termasuk dalam hal ini mungkin yang kita pernah bahas sebelumnya tentang orang buang air kecil dalam keadaan duduk atau dalam keadaan berdiri. Pernah dalam beberapa riwayat diceritakan Nabi dalam keadaan duduk dan pernah dalam keadaan berdiri. Ketika ditafsirkan, dijelaskan oleh ulama hadis bahwasanya Nabi buang air kecil dalam keadaan berdiri bukan untuk menunjukkan afdalnya demikian, tapi untuk menunjukkan bolehnya atau ia bukan haram. Ia bukan haram. Untuk menunjukkan perbuatan itu bukan haram, maka ditunjukkan dengan perbuatan oleh baginda Rasulullah, karena Nabi dalam menyampaikan hukum ada kalanya dengan perkataan, ada kalanya dalam perbuatan. Jadi dalam minum berdiri dan minum duduk, Nabi menunjukkan bahwasanya perbuatan minum berdiri itu tidak haram, pernah dilakukan oleh baginda Rasulullah. Sayyidina Ali ketika melihat masyarakat bahwasanya minum itu mesti duduk, kalau berdiri itu salah, Sayyidina Ali menjawab ke persepsi mereka dengan melakukan perbuatan minum dalam keadaan berdiri. Tujuannya bukan untuk menganjurkan orang lain minum berdiri, tapi untuk menunjukkan bahwasanya tidak haram minum dalam keadaan berdiri. Faham dong? Sekarang pun kalau kita tengok dokter pun ada beritahukan faidah minum duduk dan bahaya minum dalam keadaan berdiri. Jadi bila kita berbahas tentang perbuatan Nabi SAW minum dalam keadaan berdiri, bukan anjuran, tetapi untuk memberitahukan kalau perbuatan itu tidak haram. Ya, gerak. Awaba'dan adalah hadis yang Nabi minum air zam-zam katanya dalam keadaan berdiri. Pun dalam hal ini yang dimaksud dalam minum air zam-zam ini ada beberapa adab yang perlu untuk diperhatikan. Pertama, berniat ketika minum air zam-zam. Sebab Nabi bersabda, ma'u zam-zam 5 syuribalahu. Air zam-zam tergantung orang yang meminumnya. Apa niatnya ketika minum air zam-zam. Oleh hada, dianjurkan dalam kitab, saya ingat manasik al-hajj, susun Imam Nawawi, katanya orang kalau minum air zam-zam, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mengatakan, ya Allah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kalau air zam-zam ini khasiatnya sesuai dengan niat orang yang meminumnya, maka saya minum air zam-zam ini dengan niat begini, sebut niatnya apa, lepas itu minum. Untuk dibersihkan daripada penyakit, untuk diampunkan dosa, untuk apa saja niatnya ketika minum air zam-zam. Dan baginda Rasulullah SAW minum air zam-zam hatta yatadalla. Yatadalla itu puas betul. Ya, ini bukan sikit. Jadi minum air zam-zam sebanyak mungkin. Yang ketiga menghadap al-qiblah. Yang keempat dalam hadis ini katanya Nabi minum berdiri. Sebagian ulama menafsirkan berdiri dengan kaki. Jadi minum tengok Ka'bah dengan niat tadi menghadap kepada Ka'bah. Pendapat yang kedua mengatakan tak, Nabi tidak minum zam-zam berdiri, Nabi dalam keadaan duduk. Ini kata berdiri? Ya, yang berdiri ontanya. Itu penafsiran yang mengatakan kalau Nabi tetap minum dalam keadaan duduk, ditafsirkan kalimat berdiri karena Nabi minum di atas onta yang berdiri ontanya bukan baginda Rasulullah SAW. Intinya anjuran minum itu adalah duduk dan minum berdiri bukan haram. Gerak. Babu ikhtinatsil asdiyah. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اختناث الأسقية يعني الشرب من أفواهها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب من فم القربة أو السقاء وأن يمنع أحدكم جاره أن يغرز خشبه في داره. Bab ke-8 mengikat mulut kantong air untuk mengocoknya. Diriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang mengikat mulut kantong air untuk mengocok air yang terdapat di dalamnya. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang minum langsung dari mulut kantong air atau tempat minum air lainnya dan melarang seseorang menghalang-halang tetangganya membuat pagar di rumahnya sendiri. Nah, orang kalau ceret itu kan, mulut ceret diletakkan di mulut sini.
Itu kan mungkin orang lain nak minum juga, ya kan? Nampak daripada bekas orang itu tak kurang manis, ya kan? Walaupun orang lain tak minum, tapi orang nampak macam mana dia sedut itu air daripada mulut ceret itu kan, macam tak elok itu kan. Yang ketiga khawatir daripada mulut tuh mungkin ada binatang dah hinggap di situ, ada bakteria di situ dan macam-macam. Maka dia boleh terkena bahaya atau menyebabkan bau busuk. Kalau disedut langsung daripada mulut al-qirbah. Walau bagaimanapun pernah berlaku kepada baginda Rasulullah SAW perbuatan demikian pada qirbahnya milik Nabi SAW. Pernah minum qirbah, itu mulut qirbah lekat di bibir baginda Rasulullah macam itu. Selepas itu Ummu Salamah nampak atau Ummu Salamah nampak dipotong oleh Ummu Salamah mulut qirbah yang bersentuh dengan bibirnya Nabi untuk diambil berkat. Asyahid di sini adalah dua keadaan. Nabi melarang dan Nabi berbuat. Dalam hal ini pun antara dua hadis bila dilihat adanya pertembungan, bukan dilihat adanya kontra, tetapi makna pada keduanya. Ya, dalam keadaan darurat boleh. Ya, kalau ia menjadi milik sendiri, ya. Walaupun tetap kita berhati-hati karena bahagian khawatirnya adalah ada bakteria di mulut qirbah itu. Kalau ini qirbah untuk diminum oleh orang lain, maka tidak dilakukan hal sedemikian karena orang melihatnya dalam keadaan atau jijik lah tengok orang ambil bekas orang lain. Gerak. Babun nahyi 'anit tanaffus. Kemudian janganlah kamu melarang jiran kamu meletakkan kayu. Kita kadang-kadang berhadapan dengan jiran, dinding itu satu dinding antara jiran kita dengan jiran sebelah. Dahulu kadang-kadang jiran itu letakkan macam kayu pada dinding, yang dinding itu bersebelahan dengan dinding jiran sebelah. Kayu itu mungkin kok diletakkan untuk gantung baju, atau dinding itu untuk letakkan kayu untuk apa-apa keperluan lah. Katanya jiran sebelah karena bertolak ansur, jangan melarang jirannya memanfaatkan itu dinding, meletakkan kayu untuk kegunaan-kegunaan jiran sebelah. Selagi tidak merugikan kepada jiran sebelah. Jangan sampai dia pasang kayu di dinding sampai roboh itu dinding, orang marahlah. Tapi jika tidak, maka ia tidak boleh untuk dilarang. Galsina Abu Hurairah pernah mengatakan, jangan kamu larang orang jiran kalau meletakkan kayu untuk kepentingan di rumahnya. Nampak pelik, katanya. Kalau kamu tak buat itu kayu, aku letak pasang pada bahu kamu. Kata. Yakni taghlidz kepada orang yang dia menganggap jirannya berbuat salah kalau hanya meletakkan sesuatu pada dinding yang menyatu dengan dinding jiran sebelah dengan syarat tidak mengganggu, ya, tidak mengganggu jiran. Jangan sampai kayunya tembus ke rumah jiran, boleh mengganggu. Nah, gerak. Babu an-nahyi fi at-tanaffus fil ina. Bab ke-9, tidak diperbolehkan bernafas di dalam wadah air minum. An Anas radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffasu fil ina'i thalathan. Diriwayatkan dari Sayyidina Anas 2 atau 3 kali bernafas dalam wadah air minum ketika minum, dan menurut pengakuannya Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 kali mengambil nafas pada saat minum. Nah, 3 kali nafas air yang akan diminum, kita baca bismillahirrahmanirrahim, bismillah, bismillah, minum, jauhkan. Kemudian minum lagi, jauhkan lagi. Kemudian minum yang ketiga yang banyak. Jadi minum pertama sedikit, minum kedua lebih banyak daripada pertama, minum yang ketiga terus. Tapi dalam keadaan tidak bernafas pada bekas, supaya apa yang keluar daripada hidung ini tidak masuk dalam air dan masuk balik dalam hidung. Kita dah keluarkan daripada hidung, kita masukkan balik dalam kita punya tubuh badan kalau kita bernafas pada bekas. Dianjurkan dalam minum bismillah. Alhamdulillah. Minum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman. Jauhkan. Alhamdulillah. Minum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama Bismillah. Kemudian Bismillahirrahman. Kemudian ketiga Bismillahirrahmanirrahim. Dengan setiap kali sebutan Bismillah,
Karena yang masuk airnya عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. Diriwayatkan dari Ummu Salamah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, orang yang minum dari kantong air daripada perak bererti telah menuangkan api neraka di dalam perutnya. emas atau perak sama. Minum daripada bekas emas atau perak bagi laki-laki atau perempuan hukumnya haram. Dalam perhiasan, laki-laki yang boleh perak cincin, perempuan emas boleh perhiasan. Tapi selain daripada perhiasan, mangkok, pinggan, sudu, tak kira laki, tak kira perempuan, hukumnya haram. Disebabkan itu perbuatan orang-orang sombong atau membazir. Gerak. Bab syurb fil aqdah. Bab ke-11 kantong air kayu. An Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala ja'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sagifah bani Sa'idah faqala isqina ya Sahal fakharajtu lahum bihadzal qadah faasqaytumuhum fihi qala ar-rawi fa akhraja lana Sahlun dhalikal qadah fasharibna minhu qala thumma istawhabahu Umar bin Abdul Aziz ba'da dhalika fa wahabahu lahu. Diriwayatkan dari Sahal bin Sa'ad bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi Thaqifah Bani Sa'idah dan berkata, beri kami air Sahal. Maka kami memberi mereka air dari mangkuk kayu dan kami semua minum dari situ. Perawi berkata, kemudian Sahal mengeluarkan mangkuk itu dan kami meminum darinya. Kemudian Umar bin Abdul Aziz meminta mangkuk itu dihadiahkan kepadanya dan ia, yakni Sahal, memberikan benda itu kepadanya. Diambil berkat. Jadi ada mangkok, Nabi pernah minum, dibagi sama sahabat lagi minum. Daripada mangkok itu disimpan sampai zamannya Umar bin Abdul Aziz. Ya, ini zaman Umar bin Abdul Aziz itu tahun 60 atau 70-an. Daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 90 lebih kurang, 90. Daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Umar bin Abdul Aziz tahu kalau mangkok itu adalah bekas daripada mangkok yang diminum oleh Rasulullah, diminta bagi kepada aku. Dan diminum daripada bekas tersebut tabarrukan, mengambil berkat daripada mangkok yang daripada mangkok itu baginda Rasulullah telah meminumnya. Gerak. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه كان عنده قدح النبي صلى الله عليه وسلم فقال لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا القدح أكثر من كذا وكذا. قال وكان في حلقة من حديد فأراد أنس أن يجعل مكانها حلقة من ذهب أو فضة فقال له أبو طلحة لا تغيرن شيئا صنعه رسول الله صلى الله عليه وسلم فتركه. Diriwayatkan dari Anas bin Malik bahawa ia menyimpan sebuah mangkuk yang biasa digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tempat minum. Perawi lain hadis ini mengatakan bahawa mangkuk itu dikelilingi cincin besi dan Anas ingin menggantikannya dengan cincin emas atau perak. Tetapi Abu Talha berkata kepadanya untuk tidak mengubah apapun yang dibuat Rasulullah SAW, maka Anas pun membatalkan niatnya. Untuk mengekalkan dalam keadaan yang original. Ada mangkok Nabi yang ada yang ada kesan pada mangkok itu dengan gantungan atau dengan lapisi dengan besi. Ini mangkok kena ditukar besinya kepada kepada bahan yang lebih solid daripada perak, maka tak mahu diubah apa yang sudah ditinggalkan demikian oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya menjaga original barang itu yang ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia menunjukkan bahwasanya sahabat ini menjaga peninggalan-peninggalan Rasulullah. Satu hari ada Anas bin Malik bawa macam kain, kemudian kain itu digunakan untuk membersihkan keringat daripada tubuhnya. Sekali waktu kain itu sudah kotor. Kemudian ketika ingin dicuci, maka dilemparkan di atas api macam itu. Kemudian diambil balik. Kata, macam mana boleh tak terbakar itu kain? Kali ini kain sudah menyentuh kepada wajahnya Rasulullah. Ini kain digunakan oleh Nabi untuk bersihkan wajahnya, diambil oleh Anas bin Malik dan didoakan untuk tidak hancur. Letakkan dimanapun juga takkan hancur. Allahu alam di mana itu kain sekarang itu.
Kalau katanya Anas bin Malik kalau nak bersihkan tak pakai kain, tak pakai air atau pakai sabun. Terus api itu hanya makan kotornya saja. Lepas itu kain itu bersih balik. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau ada orang simpan ceretnya Nabi tadi kan. Ada orang simpan rambutnya Nabi. Ada orang simpan seliparnya Nabi. Ada orang simpan kukunya Nabi. Kuku Nabi pun satu potong disimpan oleh para sahabat. Faham tu segala apa ada kaitan dengan baginda. Ba'd sahabat menyimpan kuku baginda Rasulullah SAW. Katanya kalau saya meninggal letakkan kuku di bibir saya. Kenapa? Untuk saya jawab malaikat dengan betul. Tabarrukan dengan apa saja yang terkait dengan baginda Rasulullah SAW. Oke, ini apa namanya melampau ini. Ada syirik. Tayyib dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan Bani Israel menyimpan bajunya Nabi Musa atau Nabi Harun. Qal inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah. Tanda kepemimpinan Talut akan datang tabut dibawa oleh malaikat. Ya subhanallah. Orang tak nampak malaikat, dia boleh nampak kotak jalan macamnya. Tapi orang tak nampak. Siapa yang bawa nih? Kotak terbang macam tu. Semua orang hanya nampak kotak terbang. Di kotak itu bukan terbang, malaikat yang bawa. Oleh karena mata manusia tak boleh tengok malaikat, maka yang dinampak hanya kotak yang terbang saja. Tahmiluhul malaikah, dibawa oleh malaikat. Apa dalam kotak itu? Fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaika. Dalam kotak itu ada sakinah, kekuatan, ketenangan, rahmat yang Allah kasih, dan juga peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun. Dalam kotak itu ada pakaian Nabi Harun yang dipakai, kemudian tongkat Nabi Musa yang dipegang oleh Nabi Musa, pecahan-pecahan daripada al-lauh batu yang diterima oleh Nabi Musa ketika batu bertulis daripada Allah Subhanahu wa taala ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala seperti dikatakan oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim. Nabi Musanya sudah tak ada, Nabi Harunnya sudah tak ada, tapi bajunya disimpan, tongkatnya disimpan, peninggalnya disimpan. Quran cerita begitu. Faham dong? Oh iya, itu khusus untuk Nabi, bukan untuk para aulia. Aulia itu tak jadi wali kalau bukan karena ikut Nabi. Walihada dikatakan karamatu waliyin mu'jizatun lin nabi. Keramatnya wali itu cabang daripada mukjizatnya Nabi. Tidak ada keramat pada wali kalau wali itu tak ikut Nabi. Sehingga apa yang ada pada para aulia terjemahan daripada ikutnya mereka kepada para anbiya. Bukti benarnya mereka dalam ikut kepada para anbiya. Sebut. Faham tom? Oleh hada kenapa Imam Syafi'i juga mengambil barakah? Tabarruk. Imam Syafi'i mengambil barakah. Naam, Imam Syafi'i mengambil berkat juga. Imam Syafi'i beritahu kepada anak buahnya, Galin, bawa surat ini kepada Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal di Irak situ. Berangkatlah pergi ke Irak sampai ke surat daripada Imam Syafi'i. Sampai di Irak subuh dibaca surat itu oleh Ahmad bin Hanbal, menangis Ahmad bin Hanbal. Adakah kamu baca surat ini sebelum kamu sampai ke sini? Kata Imam bin Hanbal kepada pembawa surat itu, katanya, tidak, aku tak baca surat itu. Katanya ini adalah mimpi daripada Syafi'i memberitahukan kalau beliau mimpi pada Rasulullah SAW. Kemudian Rasulullah memberikan kabar gembira kepada aku, tetapi aku akan berhadapan dengan musibah yang akan dihadapi. Yani Sayyidina Ahmad bin Hanbal diberi kabar gembira oleh Nabi kalau ia termasuk kepada ahli jannah ketika berhadapan dengan satu dugaan yang berat. Dugaan itu dalam maksudnya adalah fitnatu khalqil Quran. Imam Ahmad dipaksa untuk mengatakan Quran itu makhluk, dia tak mau. Dia bertahan, diseksa, dipenjarakan, tetap dia bertahan. Itu fitnah yang dimaksudkan oleh Imam Syafi'i dalam mimpinya ketika melihat Rasulullah mengatakan sampaikan kabar gembira kepada Ahmad bin Hanbal dengan surga setelah dia menghalalui dengan fitnah tersebut. Maka sujud syukur dan gembira karena mendapatkan kabar gembira daripada Rasulullah SAW melalui mimpinya Imam Syafi'i.
Kemudian Ahmad bin Hanbal ambil pakaiannya dipakai itu. Diserahkan kepada yang bawa surat tuh. Dibawa balik itu, sampailah pergi ke Mesir, jumpa dengan Imam Syafi'i. Katanya apa yang dilakukan? Dia menangis, bersujud syukur, dan memberikan hadiah kepada aku pakaian ini. Pakaiannya dipakai? Katanya, ya pakaiannya dipakai. Boleh kamu berikan kepada aku? Jangan risau, aku tak ambil. Diambillah pakaian itu, diserahkan kepada Imam Syafi'i. Diambil, dibasahi dengan air, diminum oleh Imam Syafi'i daripada air bekas basuhan baju pakaian yang dipakai oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Syirik. Wallah kalau perbuatan yang syirik baik ikut syiriknya Syafi'i saja daripada ikut syiriknya orang tak arti. Paham tak? La syirik wala hajah. Ini justru tabarruk yang dianjurkan. Tentunya tak ada orang akan pergi ke tempatnya Fir'aun. Fir'aun ambil barakah daripada engkau. Tak ada orang. Fasik, kafir. Nabi berkat orang yang saleh taat kepada Allah Subhanahu wa taala karena ibadahnya, istiqamahnya, solehnya, walinya. Karena kedudukan itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan disebabkan oleh karena hal-hal yang lainnya. Fahim tom? Wallahu taala alam bissawab. Seorang anak yang waktu remajanya sering mengambil duit ayah tanpa izin, adakah itu perbuatan mencuri? Kalau ia baligh, ya dikatakan itu perbuatan mencuri. Nah, karena dia minta halal daripada orang tuanya, kalau itu dilakukan pada satu ketika dahulu. Jika tidak dapat memulangkan sejumlah yang dicuri, minta dihalalkan daripada orang tuanya. Apa yang perlu saya jawab dah. Apa yang perlu dibuat oleh si anak sekiranya si ayah telah meninggal? Bila yang diambil itu banyak, atau diambil itu dia tahu jumlahnya berapa, dan ia diambil ketika ia dalam keadaan baligh, sudah mukallaf, maka dia kena mengembalikan kepada ahli warisnya, kalau itu milik ayahnya, atau minta halal daripada ahli waris yang lainnya. Kalau jumlahnya banyak pun juga dikeluarkan zakatnya juga. Ada satu majelis daurah berkitab perlukan pendaftaran dan dikenakan bayaran. Jika ada jemaah yang datang tetapi tidak membayar dan mendaftar, apakah hukumnya? Kita diajarkan untuk menghormati peraturan dan juga program-program yang dibuat oleh pihak penganjur. Penganjur itu minta bayaran atau dikenakan bayaran, mungkin makanan, nak bayar sewa tempat, atau nak bayar kepada elektrik dan air dipakai, Allahu alam. Dan itu hak dia. Bila kita masuk ke dalamnya tanpa kita bayar dan kita mengambil manfaat daripada semua itu tanpa memenuhi apa yang ditetapkan, seharusnya tidak boleh kalau dia tahulah. Kalau dia tak tahu, maka tak ada hukum kepada orang yang tak tahu. Atau untuk melepaskan bertanggung jawab, telefon kepada penganjur tu. Penganjur walafu minnak, karena minta maaf, termasuk ambil pasal saya haus nak dapatkan ilmu. Wahakata. Jika penganjur minta, karena dia memanfaatkan apa yang digunakan oleh pihak penganjur untuk bayar ini dan itu, kena bayarlah. Sebab penganjur tidak membenarkan untuk masuk kalau tidak berdaftar dan membayar. Kecuali kalau penganjur, okelah, boleh masuk tanpa bayar, terpulang kepada penganjur. Allahu alam. Bismillah. Doa dimudahkan urusan Nur Idnara Kasih binti Muhammad Syaiful Ifwat Azizah binti Anwar. Doa syifa Syahuddin bin Dad, Nur Aini binti Najri, Burmah binti Ali, Siti Sarah binti Ibrahim, Hajah Ramla binti Haji Ali, Syed Muhammad Najib bin Syed Hussein, Masnin bin Musni, Siti Rozia binti Tafsir, Muhammad Izwan bin Muhammad Yusuf, Nur Huda binti Abdul Halim. Doa ulang tahun kelahiran Siti Nur Syafia Jannah. Doa arwah Khamsiyah binti Abdul Wahid.
الفاتحة برد الشفاء والعافية لمن ذكرنا اسمائهم. اللهم رب الناس اذهب عنا وعنهم الباس، اشف انت شافي وعافي انت المعافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا الما يا ارحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا وعلى من ذكرنا اسمائهم كل عسير، فتسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير. ينفعنا بما تعلمنا وبما سمعنا، بارك في هذا العام، واجعل هذا العام عام مبارك على المسلمين، شاهدا لنا لا شاهدا علينا، واجعل العام المقبل عام الفرج والنصر للمسلمين يا أرحم الراحمين. بالسر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terlupa tadi ada arwah Khamsiyah binti Abdul Wahid, ini ibu kepada salah seorang jemaah yang selalu khidmat, yang baru meninggal dunia malam semalam saya ingat. Ibu kepada Zulkarnain. Semoga arwah Khamsiyah binti Abdul Wahid ditempatkan oleh Allah bersama dengan para aulia dan salihin ya Rabbal Alamin, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hamba yang disikapi dengan rahmat oleh Allah dan maghfirah ya Rabbal Alamin, dan jadikan bahagian daripada taman-taman surga pada kuburnya, dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam barzakhnya ya Rabbal Alamin. Allahumma ighfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha wa aghsilha bil ma'i wa thalji al barad ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ادلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم أعذها من عذاب القبر وفتنته وأعذها من عذاب النار، وارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه، كرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل وثبت تمكين بالسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا انفعنا بما علمتنا يا رب، علمنا الذي ينفعنا يا رب، فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر. ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أزكياء علماء نحظى بالخير نكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة عوراتي وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب عداد طش السحب، والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Esok kita punya majlis apa
memperingati ulama dan juga bersempena dengan tahun baru Hijriah. Di beberapa negara malam ini, tapi kita di Malaysia hari esok, insyaAllah. Mudah-mudahan tahun yang lalu menjadi saksi yang baik kepada kita. Tahun hadapan yang lebih baik, insyaAllah ya Rabbal Alamin. Dialulukan kehadirannya pada hari esok, insyaAllah. Barakallah. Taqabbalallah.